Malalandre te dé, a que hacía siglos que no lo oías. En la España de antes se maldecía con arte. Tacos que venían del latín, de la peste o de esquivar a la Inquisición, e insultos tan finos que herían sin sacar sangre. Se soltaban en la taberna, en el mercado y en plena bronca de escalera. Y hoy no los dice ni el más viejo del lugar. Vamos a desenterrar 25 tacos y palabras malsonantes de la España de antes, tan olvidadas que muchos ni sabíais que existían. Y empecemos precisamente por ahí, por esa maldición con la que os he recibido. Malalandre te dé. Hoy suena a chino, pero en su día era de lo más gordo que le podías desear a alguien. Lalandre era un tumor, un bulto del tamaño de una bellota que salía en el cuello o en las ingles, y que la gente asociaba con la peste y con la muerte segura. Así que cuando una mujer se asomaba al balcón y le soltaba aquello al granuja que le había pisado las macetas, no le estaba deseando un mal rato, le estaba deseando ni más ni menos que se lo llevara la peste. Por suerte, con el tiempo se quedó en pura fórmula, en un desahogo de los de toda la vida. Y mejor así, crapuloso. De maldición pasamos a insulto, y de los buenos. Llamar crapuloso a un hombre era retratarlo de cuerpo entero. Un vicioso, un perdido, de los que se gastaban el jornal en vino y en juego antes de llegar a casa. La palabra viene directa del latín, de crápula, que era precisamente eso, la borrachera y la resaca de después. Era un insulto con cierta categoría, de los que usaban los señores y los curas en el sermón para reñir a los descarriados. Ese hombre lleva una vida crápula, se decía meneando la cabeza. Hoy no lo dice nadie, y es una pena, porque tenía mucha más finura que las 4 palabrotas que se gastan ahora. Berriondo. Esta era de las picantes, de las que se decían a media voz y entre risas. A un hombre berriondo se le señalaba por andar siempre detrás de las faldas, alborotado sin poder estarse quieto. Y es que la palabra viene del cerdo. Berriondo es como se dice del animal que está en celo, del berraco que pierde la cabeza por las cochinas. De ahí saltó a las personas con toda la mala idea del mundo. Mira al berriondo ese, ya está rondando a la del estanco, se decía entre vecinas, tapándose la boca para que no se notara la risa. Era reírse de alguien sin tener que entrar en detalles, que para eso estaba la retranca y el doble sentido, 2 cosas que en aquella España se manejaban de maravilla, sobre todo cuando no convenía hablar claro. Y desapareció casi del todo, porque hoy ni el insulto se molesta en disimular. Se ha perdido aquella elegancia para decirlo todo sin decir nada. Voto a bríos. Y aquí va el primer taco puro, sin insulto de por medio. Cuando a un hombre se le iban los demonios y quería jurar, no podía soltar el nombre de Dios así como así. Jurar en vano estaba mal visto, estaba penado, y la Inquisición no andaba para bromas. Así que el pueblo, que es muy listo, se inventó la trampa. En lugar de jurar por Dios, juraba a bríos, que sonaba parecido pero no comprometía a nadie con el de arriba. «Voto a bríos, que esto no se queda así», bramaba el de la capa en las películas de espadachines. Era maldecir esquivando el castigo, blasfemar de mentirijillas, pura picaresca española metida hasta en los tacos. Mangurrián. Si en tu pueblo había un mocetón grande, vasto y de pocas luces, de esos que servían para cargar sacos, pero no para mucho más, seguro que alguien lo llamó Mangurrián alguna vez. Era el hombre rudo, tosco, de baja estofa, sin maneras ni educación. No es de las palabras con un origen claro y documentado, así que no os voy a contar una milonga. Lo que sí es seguro es que sonaba a lo que quería decir, con esa terminación que parece un golpe seco. Se oía en los pueblos, en las cuadrillas de la siega, en las obras. Hoy se ha perdido del todo, enterrada junto a aquel mundo de trabajo duro y manos encallecidas. Botarga. Llamar a alguien botarga era llamarlo mamarracho, pero con una historia detrás buenísima. Resulta que en el siglo XVI había un cómico italiano, un tal Stefanello Botarga, que triunfaba por toda España con unos calzones anchos y ridículos y unos disfraces de lo más estrafalario. Tanto gustó el personaje que su apellido se quedó en el idioma. Una botarga pasó a ser ese traje de payaso, y luego el que lo llevaba, y al final cualquiera que fuera hecho un adefesio o se comportara como un bufón. «Vas hecho una botarga», le decían al que se ponía de tiros largos sin venir a cuento. Una palabra que es ella sola un trocito de la historia del teatro, y de la que hoy no se acuerda casi nadie. Fantoche. De Italia nos llegó también esta de la palabra fantoccio, que era el muñeco,
la marioneta, el pelele de trapo. Y eso es justo lo que querías decir cuando llamabas fantoche a alguien. Un don nadie hinchado, un presumido sin fundamento, todo fachada y nada por dentro. El típico que iba de importante por la vida y no tenía dónde caerse muerto. No le hagas caso, que es un fantoche, te decían tirándote del brazo para que no perdieras el tiempo. Tenía su gracia, porque no insultaba por lo bajo, sino por lo alto. Te llamaba inflado, vacío, puro aire, un muñeco de feria movido por hilos que ni siquiera eran los suyos. Se usó muchísimo durante buena parte del siglo pasado, en los corrillos del café y en las tertulias de la radio. Y luego, poco a poco, fue cayendo en el olvido, como tantas otras palabras que retrataban a la gente de un solo brochazo. Cagalindes. Perdonad la palabra, pero es que el título avisaba. ¿Conociste a alguno de esos que presumían mucho de valientes y luego, a la hora de la verdad, se quedaban temblando detrás de la tapia? Pues a ese se le llamaba cagalindes. Era el cobarde, el pusilánime, el que no se atrevía a cruzar la linde, el que se echaba atrás en cuanto venían mal dadas. Una palabra rotunda, malsonante y graciosísima, de esas que retrataban a un hombre entero en 4 sílabas. Se decía en los pueblos con sorna, normalmente entre hombres, para picar al que se rajaba. Hoy es una auténtica reliquia. Pregúntale a un chaval qué es un cagalindes y verás la cara que pone. Tragavirotes. Y de los cobardes pasamos a los estirados. ¿Sabéis ese tipo de persona tiesa, seria, que va por la vida con cara de palo y aires de gran señor, aunque no tenga ni para pipas? A ese se le clavaba la palabra tragavirotes. La imagen es estupenda. Un virote era una flecha corta de ballesta. Así que el tragavirotes era el que iba tan rígido y tan embarado como si se hubiera tragado una flecha entera y no pudiera doblar el espinazo. Se usaba para los presumidos de gravedad fingida, para los que confundían la seriedad con la importancia. Una palabra preciosa, de esas que ya no se oyen ni en las novelas viejas. Vaniloquo. Esta es de las más cultas y olvidadas del montón, casi de salón. Viene del latín vanilocus, que era el que habla en vano, el que suelta mucha palabrería y no dice nada. Vamos, el charlatán de toda la vida, pero dicho con smoking. Se la oías a los maestros, a los abogados, a la gente leída que quería poner en su sitio a un hablador sin caer en lo grosero. Es un vaniloquo, mucho ruido y pocas nueces. Sentenciaba el de turno dando carpetazo a la discusión. Hoy no la usa ni el más pedante, y mira que hay vanílocuos sueltos, ahora más que nunca. Pero la palabra, esa joya tan fina que permitía llamar charlatán a alguien haciéndole creer que casi era un cumplido, se ha quedado criando polvo en los diccionarios, esperando a que alguien vuelva a sacarla a pasear. Voto al chápiro verde. Y ahora un taco que es un misterio precioso. Lo hemos oído todos en las películas de capa y espada, soltado por algún espadachín con el mostacho retorcido. Pero si me preguntáis qué era el dichoso chápiro, os tengo que ser sincero. No lo sabe nadie con seguridad. Hay quien dice que era un demonio, quien dice que un personaje burlesco, quien lo asocia a no sé qué juramentos antiguos. Lo cierto es que servía para maldecir con energía sin ofender a nadie en particular, porque ni el que lo decía sabía a qué santo se estaba encomendando. Un taco huérfano de significado, pero sonoro como pocos, y completamente desaparecido. Candongo. En cada cuadrilla, en cada oficina, en cada casa, había un candongo. Era el zalamero astuto, el que te hacía la pelota con buenas palabras mientras buscaba la manera de escaquearse del trabajo. Listo para lo suyo y vago para lo demás. No te fíes de ese, que es muy candongo, avisaban los mayores señalándolo con la barbilla. La palabra tiene un origen que se discute, así que no me voy a inventar de dónde sale. Lo que está claro es que pintaba un carácter que todos conocemos de sobra, el que siempre tenía una excusa preparada, el que aparecía cuando el trabajo ya estaba hecho y se iba justo cuando había que arrimar el hombro. Hoy al candongo lo llamamos de 1000 maneras peores y menos cariñosas, pero ninguna tiene aquella música ni aquel guiño de complicidad, porque en el fondo al candongo medio se le admiraba la jeta. Casquivano. Antes de seguir, fijaos en una cosa. La mitad de estos insultos no buscaban hacer daño, sino reírse. Casquívano es de esos. Quería decir ligero de cascos, es decir, de poco juicio, alocado, con la cabeza llena de pájaros. Se le decía al que tomaba decisiones a lo loco, sin pensar en el día de mañana. Con el tiempo la palabra se torció
y acabó usándose sobre todo contra las mujeres a las que se quería poner de frívolas, que de todo hubo en aquella España. Pero en su origen valía para cualquiera de cabeza hueca. Y aún nos queda lo mejor de la lista, así que seguid conmigo. Zurumbático. Hay palabras que parecen inventadas y son de verdad, y esta es una de ellas. Zurumbático era el que estaba pasmado, atontado, alelado, como oído del mundo. Ese sobrino que se quedaba mirando las musarañas con la boca abierta mientras todos le hablaban. Zurumbático perdido. No tiene un origen bien fijado, es de esas palabras que suenan a lo que significan, con ese arranque de zu que ya te avisa de que algo raro viene detrás. Daba mucho juego para reñir sin enfadarse de verdad. Pero niño, ¿estás zurumbático o qué te pasa? Hoy está tan olvidada que da gusto recuperarla aunque solo sea por lo bien que suena. Turulato, prima hermana de la anterior, pero esta sí la recordaréis más. Quien se llevaba un susto de muerte, una mala noticia o una sorpresa que lo dejaba sin habla, se quedaba turulato. Mudo, tieso, sin saber qué decir ni qué hacer. Me quedé turulato cuando me lo contó. Era de uso muy común en la España de los 50 y los 60, de las que oías en cualquier conversación de cocina. No abandonó del todo el idioma, pero hay que reconocer que ya casi nadie de los jóvenes la dice. Les suena a palabra de abuelo, pues con mucho orgullo, porque pocas describen también ese momento en que el cuerpo se te queda parado. Me cago en 10. Volvemos a los tacos, y volvemos a la misma trampa de antes. Cuando un hombre estaba a punto de soltar la blasfemia gorda, esa que empezaba igual pero terminaba en el nombre del de arriba, frenaba en seco y cambiaba la última palabra. En vez de jurar contra Dios, juraba contra el 10, que sonaba parecido y dejaba la conciencia tranquila. Era el taco perfecto. Descargabas la rabia, te quedabas a gusto y no ofendías al cielo. Lo oíamos en los bares, en los campos de fútbol, en cuanto se caía algo al suelo. Aún colea por ahí, pero cada vez menos, porque hoy ya nadie tiene reparos en soltar la versión completa. Mamerto. Llamar mamerto a alguien era llamarlo bobo, pero un bobo de buena fe, sin maldad, de esos que se quedan en la luna de Valencia. La palabra se relaciona con el santoral, con San Mamerto, y de ahí habría saltado a designar al pánfilo, al simplón, aunque el camino exacto no está del todo claro y no os lo voy a vender como seguro. Lo que sí es seguro es el tono. No era un insulto de pelea. Era de los que se decían entre risas, casi con lástima. No seas mamerto, hombre, que te la están dando con queso. Le decían al primo bueno que se creía todo lo que le contaban. Tierno y tonto a la vez, como tantas palabras de las de antes, que servían para señalar al inocente sin hacerle daño, más bien para protegerlo de los espabilados que siempre andaban al acecho. Tragasantos. En una España de misa diaria, de rosario por la tarde y de novena para todo, no podía faltar el insulto para el beato. Y ese era el tragasantos. Se le decía a la persona excesivamente devota, a la que se pasaba el día metida en la iglesia, más papista que el papa, comulgando mañana y tarde. La imagen lo dice todo. Alguien que se traga los santos de tantos que comulga. Tenía su retranca, porque muchas veces el tragasantos era el que más rezaba y el que peor se portaba con el prójimo. Mucho tragasantos, pero luego no le da un vaso de agua a nadie. Un retrato afilado de cierta hipocresía de la época. Zarandajo. Esta era para los que no valían nada a ojos de quien la decía. Un zarandajo era un don nadie, una persona de poca monta, insignificante, de esas que no pintaban nada. Viene emparentada con las zarandajas, que eran las cosas menudas y sin valor, las minucias. Así que llamar zarandajo a un hombre era rebajarlo a la categoría de chuchería, de cosa que no merece ni mirarse. ¿Y ese quién se ha creído que es? Un zarandajo cualquiera. Soltaba el padre cuando llegaba a casa un pretendiente que no le hacía gracia. Tenía algo de desprecio de clase, de mirar por encima del hombro, muy de aquel tiempo en que cada cual sabía cuál era su sitio y se lo recordaban si se le ocurría salirse de él. Hoy, por suerte o por desgracia, ya no se estila, ni la palabra ni casi aquella manera de medir a las personas por lo que tenían en el bolsillo, por los clavos de Cristo. Cuando algo salía mal del todo, cuando se rompía el plato bueno o se escapaba la cabra al sembrado, más de una boca soltaba este juramento. Se juraba por los clavos de la cruz, por los que sujetaron a Cristo, en una España donde la religión lo empapaba absolutamente todo, hasta los enfados. No era exactamente un taco feo, sino una exclamación cargada de dramatismo, de las que ponían voz al desespero.
Por los clavos de Cristo, niño, que me vas a matar a disgustos. Lo decían sobre todo las mujeres mayores, con las manos en la cabeza. Y se ha ido apagando a la vez que se apagaban los rosarios en los comedores. Estrafalario. A quien salía a la calle hecho un cuadro, con la ropa desastrada o combinada de cualquier manera, se le llamaba estrafalario. Era el desaliñado, el extravagante, el que llamaba la atención por lo raro de su pinta. La palabra nos llegó del italiano, de donde el español ha sacado tantas cosas buenas, y se instaló entre nosotros con todo el desparpajo. ¿Dónde vas vestido tan estrafalario? Te soltaba tu madre antes de dejarte salir. Esta sí ha aguantado algo más que otras, y todavía se entiende, pero hay que reconocer que ya no se oye en las casas como antes, cuando ir bien arreglado era poco menos que una obligación moral. Adefesio. Y aquí va otra con una historia que parece mentira. Adefesio significa lo mismo, más o menos, que estrafalario. Una persona o una cosa ridícula, fea, extravagante. Vas hecho un adefesio. Pero ¿de dónde viene es lo bueno? Los estudiosos cuentan que nace de una expresión latina, adefesios, es decir, a los efesios, por una carta que San Pablo dirigió a los habitantes de Éfeso. Como aquello, al parecer, se predicaba sin mucho provecho, hablar adefesios acabó significando hablar en balde, decir disparates. Y de ahí, dando tumbos por los siglos, llegó hasta convertirse en el insulto que tu abuela te soltaba si salías con los calcetines de distinto color. De una carta del apóstol a una bronca de madre. Así de caprichoso es el idioma. Tarambaina. Nos acercamos al final, y aún guardo un par de joyas. Tarambaina, que es como decir tarambana, era el alocado, el de poco seso, el que no asentaba la cabeza ni a tiros. Ese hijo que cambiaba de novia cada mes, de trabajo cada 2 y de idea cada 5 minutos. Un tarambaina de cuidado. No tiene un origen que se pueda dar, por cierto, así que me lo callo antes que inventármelo. Pero el sonido es de los que se quedan en la oreja. Se decía con preocupación y con cariño, a partes iguales, porque al tarambaina se le quería aunque trajera de cabeza a toda la familia. Este chico es un tarambaina. A ver cuándo sienta la cabeza. Bobalastrón. Y para rematar la tontería, ¿qué mejor que esta, que es la tontería elevada a la máxima potencia? Bobalastrón era el bobo de remate, el tonto de capirote, el simple del todo. Es lo que pasa cuando coges la palabra bobo y le añades una de esas terminaciones que en español sirven para hacerlo todo más grande y más gracioso. No era un insulto de los que duelen, era de los de partirse de risa. Pero qué bobalastrón eres, hombre de Dios. De esas palabras que solo de pronunciarlas ya te hacen sonreír, y que se han esfumado casi por completo, porque hoy todo se resuelve con 2 o 3 tacos secos y sin gracia ninguna. Mengano. Y cierro con una que decíamos todos sin saber lo que escondía. Cuando no sabías el nombre de alguien, o no querías decirlo, tirabas de fulano, zutano, mengano y perengano. Pues bien, ese mengano tan nuestro viene nada menos que del árabe, de mancán, que significaba quien sea, cualquiera. Más de 800 años de historia metidos en una palabra de andar por casa que usábamos para no señalar a nadie en concreto. Eso lo dice mengano y lo repite zutano. No es un taco ni un insulto, pero es de las palabras más olvidadas en su sentido, y desde luego una de las que mejor cuentan de dónde venimos, de esa mezcla de pueblos que es España. Y hasta aquí estas 25 palabras que un día llenaron las calles, los mercados y las cocinas de toda España, y que hoy duermen en el olvido. No eran solo tacos ni insultos, eran el ingenio de nuestra gente, esa forma tan nuestra de maldecir con arte y de reñir sin hacer sangre. Ahora me toca a mí pediros una cosa, 2 en realidad. La primera, contadme en los comentarios qué taco o qué palabra de aquellas se oía en vuestra casa, esa que decía vuestra madre o vuestro abuelo y que no he nombrado. Y la segunda, si os apetece seguir recordando aquellos tiempos, ahí al lado os dejo otros vídeos para que sigáis viajando al pasado. Nos vemos en el siguiente.